bersama di sini. Dan ini merupakan kunjungan ataupun lawatan ke PBTM Kudat. Saya sudah berada di Esko Negeri selama lebih kurang dalam 10 tahun. Dan inilah pertama kalilah datang ke Kudat dengan urusan PBTM. Terima kasih banyak-banyak. Yang keduanya, saya pun begitu orang bilang amat berterima kasih di atas layanan apabila saya sampai saja semalam dihidangkan dengan orang Ranau tidak jumpa macam itu tuh. Dengan ikan besar, dengan udang yang besar, dengan ketam. Jadi saya mengucapkan ribuan terima kasih banyak-banyak. Nanti kalau ada kamu datang ke Ranau, kami akan hidangkan sayur pula. Ya, terima kasih banyak-banyak. Dan sampailah tidur pun selesa betul. Dan selepas ini kalau ada PBTM ke Kudat, saya sarankan tinggallah di homestay yang kami tinggal semalam tuh. Memang cukup susah. Semalam sebenarnya letih, tapi oleh karena terlampau banyak bercerita mengenai dan hal-hal bitren, pukul 3 juga kami tidur. Hal-hal bitren. Jadi saya baru mengambil alih kepimpinan PBTM Negeri Sabah. Sebelum ini saya jadi timbalan dan kebiasaannya apabila saya melawat cawangan, rutin kebiasaan saya akan melawat 1 ke 2 ahli yang sakit ataupun daib. Tapi hari ini saya tidak dapat buat disebabkan bukan faktor keawangan sebenarnya. Sebelum ini pun saya bergerak bersendirian, bergerak ke cawangan semua menggunakan kos sendiri sebenarnya. Tapi pada kali ini, oleh karena kesuntukan massa dan juga kadang-kadang ekonomi ini kita ini ada turun naik. Kadar datang sini dengan tambang sendiri apa semua. Sebab saya minta maaf saya cakap macam ini bukan bilang buat masa sekarang ini kita belum ada keuangan. Masih kosong. Jadi segala pentadbiran ditanggung sendiri oleh saya sendiri. Jadi saya minta maaf kepada cawangan Kudat pada kali ini tidak dapat. Tujuan kita ini adalah untuk melawat kita punya ahli-ahli yang memerlukan perhatian kita sebenarnya. Jadi mudah-mudahan kita punya orang bilang kerja kita ini diredai oleh Allah dan kita boleh datang semula. Sebab niat saya ini akan sentiasa memusing ke setiap cawangan. Jadi Kudat ini merupakan cawangan yang kedua. Saya melawat dan memang saya sengaja ke sini. Saya sudah beritahu ketua cawangan saya akan melawat di sana. Jadi saya amat berterima kasih kepada ketua cawangan. Sebenarnya pertandingan kita baru berakhir. Di dalam pertandingan ini sudah tentunya ada pergeseran. Dan kita tidak boleh orang bilang bagi saya tidak tahu siapa menyokong saya, siapa tidak menyokong saya. Tapi yang paling penting apabila kita mengadakan pertandingan, kita memilih seorang pemimpin yang kita pikir dia boleh memimpin. Dan saya telah diberi satu tanggung jawab. Ini bukanlah kebanggaan kepada saya, tapi merupakan satu tanggung jawab yang berat yang diberi kepada saya dan harus saya pikul. Jadi ini bukan satu kebanggaan, yang betul-betul. Saya susah hati sebenarnya. Apabila saya mau bertanding dulu, saya 2. Saya menang pun bagus, saya kalah pun bagus. 2 tuh. Kalau saya menang, terpaksa saya memikul satu tanggung jawab yang berat. Sebab, apabila seseorang tuh ingin bertanding, sudah tentunya ada satu visi dan misi dia sendiri. Dan dia ada nampak. Saya duduk di bahagian sudah hampir 10 tahun. Daripada naib sampai ke timbalan. Saya nampak. Saya bukan cakap yang YDP tidak buat kerja. Dia buat kerja. Dia mau tungkus lumus. Sanggup, apa orang bilang, mengeluarkan duit sendiri. Orang buat saya yang terbaik. Hinggalah PBTM masih kekal di negeri Sabah selama 42 tahun. Kalau YDP tidak buat kerja, lama sudah. Lama sudah tidak ada. Cuma, kita melalui pengalaman kita berbagai-bagai ide cadangan yang kita akan bawa. Oke. Hinggalah saya memikirkan saya perlu ada dasar perjuangan. Taras perjuangan saya perlu ada. Jadi yang pertama sekali yang saya pikirkan dan saya bawa dan memang tanam dalam pikiran saya dan
saya bagi tahu dengan isko saya, inilah perjuangan kita ini. Jangan kita keluar daripada ini dulu. Jangan kita pikir yang lain. Jangan kita naik pikir yang kita pergi ke bulan. Jangan. Kita pikir yang itu dulu. Yang pertama kali pejabat. 42 tahun kita menyewa. Hampir dikeluarkan sebab tidak bayar sewa. Nah, jadi yang kedua, yang sebab ini pejabat nih jauh sekali dengan Wisma lah. Wisma ini besar. Ini Wisma ini satu bangunan nih. Cukuplah kita dapat satu blok, satu unit, ataupun untuk orang bilang kita jadikan pejabat yang tidak perlu disewa. Itu, tapi ini merupakan satu orang bilang bukan mudah kita capai ini ya. Tapi perlu ada perencangan. Kalau tidak ada perencangan, macam mana kita mau capai? Itu sebab. Oke, kita rancang, kita sudah buat begitu cantik. Kalau saya tidak dapat tunaikan, mungkin yang belakang akan teruskan. Nah, tapi sudah ada. Jalan sudah ada. Mungkin setakat setengah jalan, sampai ke yang dituju, saya tidak dapat meneruskan. Yang mengganti saya akan boleh teruskan. Orang bilang ada kesinambungan, tapi sekarang ini baru dirancang. Macam mana mendapatkan ini pejabat? Sebenarnya, belum ada satu surat khas untuk yang dihantar sebenarnya. Saya sebagai naib dan timbalan, belum ada satu surat khas yang dihantar kepada Ketua Menteri ataupun mana-mana pihak yang kita ini serius dengan hal ini sebenarnya. Belum ada. Yang kedua, Kerajaan Negeri pernah mencadangkan kepada PBTM bahagian buat cari pejabat, cari bangunan kosong yang rusak ataupun yang tidak digunakan. Bagi tahu saya, itu Menteri Kerajaan Tempatan pada masa itu Datuk Marsudi. Tapi itu pun gagal. Saya bukan cakap kepimpinan gagal, tapi mungkin karena tidak dapat jumpa di mana bangunan tersebut. Maka gagal juga. Yang itu pertama. Okey. Kalau kita membeli bangunan, sudah tentu memerlukan kos. Jadi, tapi tidak apa. Tugas kami di bahagian cuba mencari penyelesaian mengenai dalam pejabat ini. InsyaAllah, Tuhan, benda-benda yang baik, Tuhan akan memberi bantuan kepada kita. Macam ada sudah nampak, tapi saya tidak boleh bagi tahu. Ada nampak-nampak dia punya di mana mau pergi. Orang bilang, kalau mau pergi sini, mau tengah tengok segala, mau tinjau, di mana mau pergi. Jadi, itu beri masa kepada kami, tapi saya beritahu bukan mudah. Bukan kita macam membeli rokok di kedai. Pagi itu dan hil satu, apa macam itu. Ini memerlukan pos dengan keuangan yang kosong sekarang. Yang kedua, kita ini, PBTM Negeri Sabah ini, macam rasmi ayam. Kais-kais patuh. Kais-kais patuh. Betul kata tidak, Ketua Cawangan? 3 bulan lagi akan datang kita mau surat agung lah, sibuk lah surat. Siapa surat you minta dengan YB. Minta bantuan untuk belanja mesyuarat agung saja. Tapi untuk yang lain-lain tidak ada. Tujuan utama kita adalah menjaga kebajikan ahli yang memerlukan. Tapi macam mana kita jaga? Diri sendiri pun tidak terjaga. Macam mana mau jaga? Jadi maka itulah di dalam saya punya ini perjuangan saya ini memperkukuhkan keuangan negeri ataupun dana negeri. Ini pun bukan ambil masa yang singkat. Sebagai contoh macam ini lah. Kalau hari ini saya dapat RM10. Hari ini saya dapat RM10. Janganlah dibelanjakan RM12. Memang besok sudah tiada. Seboleh-bolehnya kita akan buat penjimatan. Kalau kita dapat RM10 hari ini, kita makanlah mungkin dalam RM5. Jadi besok ada lagi RM5. Besok dapat lagi RM10. Kita makan lagi RM5. Kita sudah ada simpanan RM10. Macam itulah style yang saya buat ini. Walaulah sikit. Jadi terlalu orang bilang dari saya keuangan saya ada sensitif sedikit. Sensitif saya keuangannya. Saya sanggup mengeluarkan duit saya sendiri untuk mencapai cita-cita saya, bukan cita-cita yang untuk kepentingan, tapi untuk PBTM Negeri Sabah sebenarnya.
Bila kita ada duit, cawangan kita boleh bantu. Ini sekarang nih, boleh-boleh bahagian minta bantu dengan cawangan ini. Cawangan lagi banyak duit daripada bahagian. Ini saya terus terang lah. Nasib ini benda hari tidak ada. Kalau tidak saya suruh dia buat pembentangan kawangan negeri hari ini. Betapa kita malu. Tidak malu. Sebab apabila kita suruh benda-benda yang tidak betul, kita suruh punya suruh makin lama dia akan menjadi orang bilang cancer. Meribak penyakit itu satu-satu. Las-las mesyuarat bahagian banyak orang bertanya. Saya masih ingat dulu orang bertanya mengenai kenapa kenapa duit mesyuarat perwakilan lebih besar daripada kebajikan. Terus kena marah yang tanya. Ingat ya? Haji Rakim marah terus. Dia marah. Terus saya settle kan. Marah terus. Siapa suruh tidak bukan perwakilan dia bilang. Tapi dia sendiri yang benarkan masuk. Jadi seakan-akan kita sepatutnya kita jawab dengan ikhlas. Memanglah duit mesyuarat ini perbelanjaan mesyuaratnya mahal. Sebenarnya perbelanjaan kita ini mesyuarat ini kalau di Malaysia kita nomor 2 orang bilang kosnya paling mahal. Sarawak nomor 1, Sabah nomor 2. Yang lain-lain tuh tidak sampai 10.000 perbelanjaan mesyuaratnya. 5-6 ribu saja. Sebab diorang pagi, petang, balik. Tidak jauh. Yang kita ini macam mana? Libatkan kapal terbang lah apa semua. Jadi maka itulah kita perlu ini kawangan ini. Tapi dia bukan masa yang singkat. Yang kedua, kenapa kita ini ada menghadapi masalah kawangan? Dalam 1 tahun kita amal sebelum ini, termasuklah saya mungkin tuh, sebab saya timbalan. Bukan bilang YDP, termasuklah ESCO mengamalkan